Digemer mat deoc'h tout, ha setu an amzer 'vo 'benn ar roa. Heol 'vo er Vro-Vigoudenn, heol tomm ha splann an amzer. Koumoul 'vo 'ba Kreiz-Breizh, ha koumoulek e vo an oabl a-hed an deiz ha koumoul memes diouzh an abardaez. Gwashoc'h 'vo an traoù 'ba Bro-Leon gant glav, glav bihan da gentañ ha glav pil goude. Ha pa vo degouezhet ar c'houmoul war Bro-Dreger e vo glav oraj atav arnev gant barradoù avel. Tomm, tomm, tomm memes 'vo an amzer 'ba Bro-Gerne etre pemp derez warn-ugent ha 30 derez. Klouar 'ba Kreiz-Breizh gant 20 derez bennak ha yen an amzer 'ba norzh ar vro gant 15 derez. Setu an amzer 'vo 'benn ar roa. Deskiñ mat brezhoneg hag ar wech all!